pofuna kukusamalirani kuti muyende bwino pa msewu. Crazy Buses yakubweretserani mitengo yatsopano kuyambira lachisanu pa 24 June 2022 kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 28,000 kwacha. Kuchoka ku Blantyre kupita ku Mzuzu. Akulu 32,500 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Return ticket. Akulu 60,000 kwacha ndipo ana 47,000 kwacha. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Mitengo iyi yamba kugwira ntchito lachisanu pa 24 June 2022. Ngati mukufuna kufunsa zofunsa zina tangoimbani foni pa nambala iyi 0886 780 355. Crazy Buses, miles of smiles to your destination. Kalata tumechoka kumudzi Malawi. Bwande mukulija achimwene chikhupe chonse chilipo kuti moyo wanu kumeneko ulinso bwino. Ifenso abale anu kuno kwanu ku Nyasaland ayi ndithu Mulungu akutisunga. Cholembera kalata raisi chinayi ndafuna kuti ndikuninkheni moni inu achimwene anga okondeka machona achimwene amene pena ndimaona ngati zakuno simulabadanso munachona basi ndamba pang'ono kumavomereza ndamba kuvomereza kuti inuyo zoti mudzabweranso kuno ndi nikisa achimwene mapwevu akumeneko akuoneka kuti akuzunguzani mpaka na kuyiwala nazo ife abere anu kuno kumudzi kwanu kuchikumbene. Koma zidachitika kuti mwina mwake chikumbumtima chanu chakusautsani ndipo mwina maganiza zopondetsa phazi lanu kuno muzapeza ndithu mudzi wonse utasasuka achimwene. Mmene kutsikira ku masano makono zimakhala zinthu zopatsa mantha kwa basi mmodzi tikumapita ndithu kunsabwerako. Ine ndikudziwa kuti mudzinena kuti Bwande imfa ndi imfa basi zoonadi, koma imfa zina zimapweteka achimwene chifukwa mumadziwa ndithu kuti komatu imfa iyi thandizo za chipatala likadakhalapo ayi ndithu bwezi moyo wokha tapulumutsa. Kwathu kuno achimwene zikuoneka kuti nkhani za chipatalazi kuntundako saumalabadonso kwenikweni. Mankhwala eni oletsa litsipawa kuti apezeke pomakhala matatalaza achimwene. Zikuoneka ngati tsopano mavuto ngati amenewa tamba kuwazolowera chamba kukhala chikhalidwe tsopano kuti basi ndi mmene zinthu kwathu kuno ziyenera kukhalira. Ndisaname zomanimvetsa chisoni zina zake zikamachitika ndi umaona ndithu adindo akungokhala osachitapo kanthu. Zimakhala zinthu zodabwitsa kwa basi mavuto tafika powazerera ndi kusiya kumaonanso ngati mavuto. Tafika pozerera kuti ndalama zogula mafuta othira mu ambulance palibe basi tiye ndizingokhala. Zimangizo zogwiritsa ntchito kupanga anthu operation zasowa palibe basi tiye ndizingokhala bola moyo. Zipatala zina madzi kumavuta kumene ayi okay bola moyo basi ayi amwene kwathu kuno tikulekerera zambiri kwa basi tikupereka danga kuti anthu ena ake azichita ntchito akaphulira ntchito asamagwire molimbika. Ena ake ndithu amadabwitsa kuti koma kodi m'ofesimo amakachita mochani. Ntchito yawo ndiyosonkhanitsa chuma kuti zinthu zina zake ziyende. Chumacho ndiye ndi umasonkhanitsidwa adi ndithu koma kuyenera kufika chumacho osamapita ayi. Zimakhala zinthu zodabwitsa kwa basi. Pena pake ndithu ndimaona kuti zina zake sizikuyenda kwathu kuno. Alipo ena ake sakugwira ntchito yawo bwinobwino. Mukumbukira inu mmene tidakambira nkhani yokhudza chipatala cha kansa kwathu kuno. Ayi tikamaliza chimenechi abale ndi alongo amene amankana apita kunja ukafuna thandizo azithandizidwa konkuno. Koma mwene
mmene tinayambira muja kuyankhula kuli zi opandapo china chilichonse chochitika kapena opanda munthu ofotokoza kuti ayi ndithu nkhani yatsopano ili apa zikumadzaoneka kuti zofuna zathu zomakhala zozondoka kwa basi. Mwinanso ichi nchifukwa chake nkhani ija ya mzimayo wokonda zobulumunya ija mathero ake sanadziwike bwinobwinoyi. Mukumbukira inu mzimayo wokonda zobulumunya nthawi imene amasiya ntchito ku bungwe lijali paja adanena kuti aha ndikuzitaya inde koma ndisanazitaye ndafuna ndigudule kaye mmemo wagulu ndimakakamizidwa ndi maiko kuti ndipereke ntchito kwa nzawo wina oga wa ku Nigeria dzina lake Chifi. Akusiya ntchito wokonda zobulumunya adakambapo kuti ndikuchoka inde koma maiko simasewera akuluakulu kuchitika zinthu kunja kuno akuluakulu. Ngati mukuona ngati ndikunama ine ndilipo fufuzani ndipo ndikupatsani umboni wonse. Amwene nkhani ije nangoti zi palibe olesa chidwi kuti maiko akutchulidwa awa mbali yawo pa nkhani zimenezi imakhala yotani. Nawonso abungu lothesa ziphuphu zakumaso anangoti du zimene adakamba mzimayo obulumunya palibe amene adaonesa chidwi. Ndi mmene kwathu kunotu timagwirira ntchito chimwene timasankha milandu yoyenera kuthamangitsa ina ake kakhudza anthu ena ake nikisi isiyeni imeneyo. Amwene it's okay nchifukwa ngakhale nkhani zija za uja satana uja zinkamveka pakati pa zija zoti komatu auje akuti ndi satana amagwirizana zotere komanso zotere ayi ndithu kuli zi nkhani mmene ikuyendera osadziwika mwene. Pena pake ukakhala ukumati kodi kwathu kuno ndiye chimene chidzayende ndi chiyani ino. Zimamveka kuti satana amabwera kwathu kuno kudzachezacheza kenaka basi wautali. Anyamata aka satana amene adadzagwidwa pakatipa tagwira anyamata aka mkulu ameneyo ayi ndithu anatuluka anapita ndamfulu zawo zinayira basi. Kwathu kuno koma kwadzadza mamafia ndi maninja ena amwene zeni tija timaonera mumafilimu zija ndi zimene zimachitika kwathu kuno. Nchifukwa chaketu ndalama zathu za misonkho zikumakanika kufika koyenerera chimwene. Matumba olowamo achuluka mamafia ndi maninja akuno akumachita nazo osati seweroyi ndipo kufufuzidwa sangafufuzidwenso chifukwa kuno ngakhale kufufuza timachita kusankha nkhani zofufuzazo anthu ofufuzidwa awonso amakhala ena ake osati aliyense. Ena nkhani zawo zimangosesedwa basi nkuponyedwa chapena pake koma ukamveka kuti mphunzitsi una wake anasiya ntchito ya uphunzitsi koma amapitirizabe kulandira ndalama ndi kuvuta akasinja mkati ukamusaka mphunzitsi abweze imene ndikolapa sono ndipo siti kusekekera kolapa sono koma nanga zinazi zikumamvekazi bwanji imene jaso sikolapa sono nanga bwanji sikufuna kufufuza. Bwande mukulankhula bwanji kodi mufuna kuti ochetsa manja eti. Penatu ndikamalankhula ndimalankhulatu ngati wa mbwebwe koma ndimakhala ndikunena zoona chimwene. Sipaja amati omisala anaona nkhondo zinazi muzazimvetsa bwinobwino nthawi inake koma pano tatene ndizingokhala ndikudziwa mwina mwake muzikhala muzifunso koma kodi mmesa kumene kuli makosana otsutsa ndezo sezo sakuzoona zikumachitika kwakungoyang'anira mmesa ndiye udindo wawo umenewo kuonetsetsa kuti zinthu zikuyenda mchimake kutiko mmesa nawonso akumakhalanso kuti aine zawo zimene ankachita zimene atangopitiriza mavuvu ndiye kuti ziwasokonekera awatulutse atakatundu tina timene adaponda kalekale. Otsutsa samalankhula kuno akudziwa nawonso anapangako zomwezo amadziwa ndithu kuti kungoti titamika apa zathu zijaso anthu azidziwa. Lero lino nkhani ngati zimenezi oyenera kulankhula anakhala chete. Ifeyo alolida tilibenso tilankhulirayi tilibenso timenyera nkhondo. Awo amene ankatimenyera nkhondo kalikaleyo anakhala pansi achimwene. Mavuto awo ndi mavuto athu anayamba kusiyana sitimweranso chikho chimodzi. Ndikamadandaula kuti chingwa sitingakwanitsenso chakwera mtengo kwambiri iwo amakhala kudandaula kuti koma abale ndege ndi anditopetsa kukwera bwanji. Ndikamadandaula kuti abale koma wada mpaka nawafika pamenepa iwo amakhala kudandaula kuti sausage imene akupanga pano imakhala yothira soya pikesi kwambiri. Mafuta agamora akakwera mtengo iwo amakhala aliberanso ntchito awo amalandira aulere mafuta phwamwamwa akadwala sapita nawonso zipatala zathuzi. Nchifukwa yake tikamati inu ujeni kulibetu kuno siziwakhudzayi ana awo sukulu sapita zathuzi zophunzira pasi pa mtengo. Nchifukwa ngakhale zidamveka kuti inu
kwa za mmimba primary school kaya dungulinya erohiye sukulu kapena pansi ya ludzu primary school ana atu akhala pafumbi kuti loko ayo angamveke bwanji sizowakhudzayi amaona ngati mwina mokambazo nzachilendo kwa basi komabe one day ndi one day basi ata ine wanu kuno kumudzi ku Malawi abwande kuda kunyasalande sunga mvenze